pesampo pangeran muda baru troriwang jasa werakan lewat onarampo Hotengku salju bantulun tuan tulung sampaikan salam ulunnya ke mandum ware dan rakan jejut kawasan tulung sampon tulung pegah barakan rakan muda pangeran mebaru trongwo Barokan di negeri seberang Unang jiran lonja merantau Baro si bulan tro ulun riwang Jacari makan wakirakan roban tro lon gisa keno ulaman Ulon dengoban kana lo merampok kanego minggu salju kenadam batip tiap malam nalun monitor rasa terharu di ulon tuan danjut beri janglun pe rampok yang jena malam nyolon penadam nesawerakan lewat onaramponi ba malam nyongan izin Tuhan sehat dengan badan mangan dengan asa elon temule lon rente kalam pegat karangan habalam rampolun lakema telebe awai dan sekalian lun mumajaro ate segala tingkalon tuan muda pangeran basusun rampo kurang senono ngenerakan nak kejanggalan da sorampo malum kelamnya kanlah pengarah